Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste foun tenke ema husi PNTL, tanba nia komprende di'ak liu servisu PNTL duké foti husi ema liur, haree liu ba iha kór. Kestaun ne'e fó sai husi Deputadu PD Mariano Assanami Sabino ba STL kuarta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Tuir Deputadu Assanami katak, nomeasaun Komandante Jerál foun partidu hotu tenke tahan an, labele envolve an iha ne'ebá. Fó espasu ba ema husi instituisaun ne'e rasik mak bele kandidata an. Nune'e sira bele dedika sira-nia an tomak ba servisu Estadu. Nia afirma, labele hili ema husi liur ba asume knaar hanesan Komandante Jerál PNTL foun iha futuru aban-bainrua. Tanba ema liur ladún hatene servisu PNTL nian. Iha fatin hanesan, Deputada Josefa Pereira hateten, nomeasaun ba Komandante Jerál PNTL bele mai husi instituisaun ne'e rasik i bele nomeia husi partidu polítiku sira. Nune'e mós Deputadu António Verdial hateten, kandidatura Komandante Jerál PNTL foun ema bele husi liur i bele mós husi instituisaun PNTL rasik, maibé buat hotu fila fali ba estatutu ka lei orgániku PNTL nian. Madalena Horta, Efigénia da Costa, STL News.